ס'האלט מיר סוף פ' ד' עמוד ב', אמר רבי יוחנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער, לכבוד התורה ולומדיה, אויך היינט נאכט איז די יארצייט פון זיין באבע מרת גיטל בת רבי אברהם, אייבערשטער זאל בזכות התורה זאל זיין א זכות פאר די נשמה און פאר די גאנצע משפחה, אזוי אויך רבי אלעזר מיילעך זילבער לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי און לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. so, אונז האבן געלערנט נעכטן אין די משנה א מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי שמעון. מ'רעדט וועגן א קרבן וואס מ'האט גע'שחט'ן ביינאכט. לויט ר' שמעון איז דאס אין קלארע צווישן פסילי המקדשים כשהם עלי לא ירדו, once it's upstairs לאז עס אויבן ס'גייט נישט אראפ. לויט רבי יהודה, נשחטו בלילה איז איינע פון די דריי פון די דריי exceptions שהם עלו ירדו גייט עס יא אראפגיין. יעצט מ'גייט זעהן נאך א יסוד לגבי די הלכות פון שחיטת חוץ, צו שחט'ן א בהמה וואס מ'האט מקדיש געווען פאר א קרבן אינדרויסן פון די עזרה, אדער מקטיר זיין אינדרויסן, העלאת חוץ גייט די גמרא עס אנרופן, אינדרויסן פון די עזרה און מ'איז חייב אויף each פון זיי, ברוב מצבים איז מען חייב כרת. די כלל מיט דעם איז, דווקא אזא סארט קרבן, אז אויב דו וואלסט עס געברענגט אינעווייניג, וואלט עס געווארן מתקבל, ס'וואלט געווען א כשר'ע קרבן, דעמאלסט ביסטו חייב, אויב האסט געטון אינדרויסן, גייסטו זיין חייב כרת. מה שאין כן, אויב ס'דא עפעס א פסול אין די קרבן, וואס וועגן די פסול גייט מען עס נישט approve ען אינעווייניג, גייט מען עס נישט מקריב זיין אינעווייניג, דעמאלסט גייט מען נישט זיין חייב כרת, even though ס'איז אסור אויב עס געטון אינדרויסן, אבער כרת גייט נישט זיין. There has to be a qualified קרבן in order צו אינעווייניג, אויב in order צו קענען זיין חייב כרת אויב מ'האט עס געטון אינדרויסן. איז אמר רבי יוחנן, השוחט בהמה בלילה בפנים, איינער שעכט א בהמה וואס מען האט מקדיש געווען פאר א קרבן ביינאכט above די time limit, אינעווייניג אין די עזרה, והעלה בחוץ, ער האט מקטיר געווען אינדרויסן פון די עזרה, איז ער חייב פאר מקטיר זיין קדשים אינדרויסן. די יסוד פון רבי יוחנן איז, נישט נאר לויט רבי שמעון וואס האלט אז נשחטו בלילה מעלו לא ירדו, פארשטיי איך זיכער אויב עס געשחט'ן אינדרויסן זאל ער זיין חייב כרת, ווייל דאס הייסט ראוי להתקבל, אפילו בדיעבד at least, אבער ס'איז ראוי להתקבל ממילא וועט מען זיין חייב כרת. נאר אפילו לויט רבי יהודה וואס האלט נשחטו בלילה מעלו ירדו, עם כל זאת, אויב מ'האט עס מקטיר געווען אינדרויסן גייט ער זיין חייב. און די reason אויף דעם איז, פ ה עמוד א', ווייל לא תהא פחותה משוחט בחוץ ומעלה בחוץ. ס'קען נישט זיין ס'זאל זיין ווייניגער הארב ווי די פאל ווען מ'האט גע'שחט'ן קדשים אינדרויסן און מ'האט עס ארויפגעברענגט נאכדעם אינדרויסן וואס עס חייב סיי אויף די מעשה שחיטה סיי אויף די מעשה פון מקטיר זיין די העלאות בחוץ. דאס הייסט אויב האט ער געטון צוויי פעולות סיי די שחיטה און סיי די העלאה בחוץ איז ער חייב כרת פעמיים, צוויי מאל, now obviously מ'קען נישט הרג'נען צוויי מאל, אבער לאמיר זאגן בשוגג גייט מען זיין חייב צוויי חטאות. שחיטת חוץ איז זיכער ווייניגער ווי שחיטת לילה בפנים, און ער האט עס נאר ארויפגעברענגט בחוץ, right? אויב ער האט עס געטון שחיטה אינדרויסן איז זיכער שוואכער ווי שעכטן אינעווייניג ביינאכט און ארויפברענגען אינדרויסן. יעצט אויב דו פארשטייסט אז נאך די שחיטה אינדרויסן איז נאך אלץ חייב אויף העלאה בחוץ, איז זיכער זיכער שחיטה בלילה בפנים וואס איז זיכער חייב בהעלאה בחוץ אויב ער טוט עס נאכדעם. די סברה הייסט לא תהא פחותה, אויב ביי דעם ביסטו חייב ביסטו זיכער ביי דעם as well חייב. מתיב רב חייא בר אבין, האט רב חייא בר אבין געפרעגט א קשיא פון די following משנה, די משנה איז דף קי"א עמוד א', השוחט עוף בפנים, איינער שעכט, לאמיר געדענקען, די proper way פון קער נעמען פון פייגלעך אין בית המקדש איז מליקה, ער האט געשאכטן א פייגל פון קדשים בפנים אין די עזרה, ומעלה בחוץ, און נאכדעם האט ער עס מקטיר געווען אינדרויסן, איז הלכה פטור, עס פטור פאר די מקטיר זיין אינדרויסן. פארוואס? היות דער פייגל האט מען גע'שחט'ן נישט געמאכט מליקה, איז disqualified פאר א קרבן, ס'איז פסול פאר א קרבן, אויב אזוי אפילו דו האסט מקטיר געווען אינדרויסן, ביסטו נישט חייב אפילו ס'איז אינדרויסן פון די עזרה. אבער שחט בחוץ, האט גע'שחט'ן אינדרויסן פון די עזרה, so far איז א כשר'ע שחיטה, ומעלה בחוץ, ער איז עס מקטיר יעצט אינדרויסן, חייב איז ער חייב סיי אויף די שחיטה, און סיי אויף די העלאה בחוץ, ער האט גע'שחט'ן אינדרויסן פון די עזרה. שעכטן אינדרויסן פון די עזרה איז א qualified שחיטה, ס'איז נישט קיין קרבן, ס'איז אישור מיט א קרבן, גאנצע קדשים. אבער האסט געשחט'ן אינדרויסן, ביסטו חייב סיי אויף די שחיטה, סיי אויף די העלאה. Now, וואס? אפילו האט גארנישט אויפגעטון. Now, לויט ר' יוחנן, פארוואס איז ער נישט חייב ביי די ערשטע פאל אויב ער האט געשחט'ן די פייגל אינעווייניג און ארויסגעברענגט אינדרויסן און מקטיר געווען? אונז האבן יעצט געהאט א סברה, ניין מען זאל מען זאגן לא תהא פחותה משוחט ומעלה בחוץ, ס'זאל נישט זיין ווייניגער ווי ווען ער האט געשחט'ן די קדשים אינדרויסן און מקטיר געווען אינדרויסן וואס איז חייב אויף ביידע. So זעהן מיר דא די סברה פון לא תהא פחותה איז נישט אנגענומען אלס approved across the board אלס א ריכטיגע סברה אזוי ווי מ'זעהט ביי א פייגל, מ'זאגט נישט אזוי. נאר כדי צו פארשטיין פארוואס טאקע א שחיטה און העלאה בחוץ איז חייב אפילו אויף מקטיר זיין, ברענגט רש"י היות די תורה האט צוגעגליכן. די צוויי פרשיות, די number one שחיטה בחוץ, number two מקטיר זיין בחוץ, און it's connected מיט א היקש, צו מגלה זיין יעדע קרבן וואס איז חייב אויף שחיטה בחוץ, אויף די זעלבע קרבן גייסטו אויך זיין חייב נאכאמאל אויב האסט עס מקטיר געווען בחוץ. אבער א קרבן וואס מאכט מסיבה אחרת, נישט וועגן די חוץ, איז א דבר וואס איז נישט מתקבל בפנים, אויף אזא זאך גיי איך נישט זיין חייב אויף העלאה בחוץ as well. זאגט די גמרא תיובתא, ס'איז א גוטע קשיא, האסטו געפרעגט די סברה פון רבי יוחנן. so בדרך כלל ווייסט מען, תיובתא מיינט, אויף ענגליש, שאכמאט, it's over, אפגעפרעגט. קשיא ווייסט מען בדרך כלל איז אנגענומען, מ'קען עס נאך פארענטפערן at least בדוחק, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט געשמאק, אבער מ'קען עס פארענטפערן. דא זעהן מיר תיובתא, און גלייך נאכדעם זאגט די גמרא איבעית אימא, איך האף פאר דיך א תירוץ. so דער רש ב, וואס? ס'איז לכאורה א אינטערעסאנטע זאך. so דער רשב"ם אין בבא בתרא דף נ בית עמוד בית זאגט, די יסוד איז נישט approved. ער האלט אז אסאך מאל טרעפט מען תיובתא, ס'איז נישט סוף פסוק, מ'וועט נאך טרעפן א תירוץ, אסאך מאל זעט מען קשיא און ס'איז אפגעפרעגט און מיט דעם ענדיגט זיך עס. ער זאגט די יסוד איז, די רשב"ם לערנט דארט און די יסוד איז, א קשיא פון א משנה אדער א ברייתא, since ס'איז אזא שטארקע קשיא פון א משנה אדער א ברייתא, דעמאלס נוצט מען די ווארט תיובתא. טאמער ס'איז נאר א קשיא פון אמוראים נוצט מען די ווארט קשיא. אינטערעסאנטע, ס'איז סתם א fun fact וועגן ידיעות הש"ס וואס ר' דוד שמיל קען זאגן איך נישט. על כל פנים, איבעית אימא, אויב דו ווילסט זאל איך זאגן א תירוץ אז שחיטת העוף בפנים קען זיך אבער ס'דארף זאגן slower. אבער שחיטת העוף בפנים, שעכטן א פייגל אינעווייניג אין די עזרה, מיקטל קטליה. you basically האסט געשאכטן, אבער it's considered אזוי ווי האסט עס געשאסן מיט א gun. ס'איז נישט considered קיין מעשה שחיטה, און ממילא since דו נעמסט די געשאסענע פייגל, דו ברענגסט עס ארויס אינדרויסן פון די עזרה, it's nothing. שעכטן קדשים ביינאכט, it's a qualified שחיטה, ס'איז א qualified קרבן. אויב אזוי, דו האסט א technical issue ווייל ס'איז ביינאכט, דו נעמסט עס ארויס אינדרויסן פון די עזרה גייסט עס מקטיר זיין, עס איז זיין חי. so די שיטה מקובצת איז מסביר די חילוק, שעכטן קדשים ביינאכט איז דא א side issue וואס גייט pass ן, ס'גייט אריבערגיין מארגן אינדערפרי ביי די עלות, you good, ביי די נץ, you good. מארגן גייט די בהמה זיין כשר לשחיטה. מה שאין כן שעכטן א פייגל אין קדשים, ס'איז נישטא קיין אופן בעולם וואס קדשים זאל ווערן כשר דורך שחיטה, ממילא שחיטת העוף בפנים איז כאילו האסט אריינגעלייגט אין א grinder, you crushed it, ס'איז נישט שייך נאכדעם עס צו זיין חייב אז מקטיר זיין אינדרויסן. מה שאין כן שעכטן א בהמה ביינאכט פארשטיי איך פארוואס מ'זאל זיין חייב פאר עס מקטיר זיין אינדרויסן. אבער ר' מנשה ישראל רייזמאן זאגט א אינטערסאנטע זאך, מען זעט ביי די זמן בית ראשון איז געווען זייער פאפולער צו דינען עבודה זרה, now ס'איז אינטערסאנט ווייל פון די אנדערע זייט זעט מען זיי זענען געווען גרויסע מאמינים אין באשעפער, ס'איז געווען נביאי השם, די גרויסע נביאים, און די כפירה איז נישט געווען אזוי שטארק שוואך, so it was like א oxymoron, פון איין זייט איז געווען עבודה זרה שטארק, פון די צווייטע זייט איז די אמונה געווען שטארק, וויאזוי פארשטייט מען דאס? וויאזוי פארשטייט מען עס? so איז מסביר אזוי, ברענגט ער בשם קדמונים אז כל זמן אין בית ראשון איז געווען די איינציגסטע פלאץ האסט געקענט connect ן צו די אייבערשטער איז געווען אין די בית המקדש, right? That was the only place ווי האסט געהאט א real connection. משום מאי טעמא האט דער אייבערשטער געזאגט דריי מאל א יאר, ג' שלש פעמים בשנה, יראה כל זכורך קום ארויף, מעשר שני, come up and get inspired, עס צוריק גיין אהיים, עס מיטנעמען פעקלעך פון ירושלים, פעקלעך פון תורה, obviously נישט שבת חנוכה, ס'איז נאכנישט געווען דעמאלס, אבער יעדע יום אין די פגרה איז מען ארויפגעקומען, מ'האט זיך אנגעפילט די טאשן מיט יראת שמים. אבער די נשמה, די אידישע נשמה האט געצויגן און גע'חלש'ט, ס'איז געווען דורשטיג פאר connection צו די אייבערשטער, זיי האבן געפילט ס'פעלט זיי דאס במשך רוב פון די יאר, האבן זיי געזוכט א וועג ווי אזוי קען איך מרבה זיין קדושה, דורך היתרים, חשבונות, נישט ריכטיגע, פאלשע, זענען זיי אנגעקומען צו דינען עבודה זרה, even though זיי האבן געמיינט לטובה, זיי האבן געוואלט גוטס, זיי האבן געוואלט connect ן צו די אייבערשטער, they took the wrong method. אבער חז"ל האבן נאך אלץ מורא געהאט, זיי האבן נישט געוואלט צושטערן די גאנצע תאווה פון עבודה זרה, די יצר הרע פון עבודה זרה, זיי האבן מורא געהאט, היות ס'איז נאך אלץ דא די תאווה און תשוקה צו ווערן connected צו די אייבערשטער, טאמער ס'וועט זיך פארשפרייטן יעצט, קען זיין ס'וועט ווערן ערגער יעצט די שחיטה חוץ, די שעכטן אינדרויסן, אויכעט מיט א כוונה, טאמער מ'גייט אוועקנעמען די עבודה זרה, קען זיין מ'וועט connect ן צו שחיטה חוץ, ווייל מ'וויל connect ן צו די אייבערשטער מ'וועט שעכטן אויף אלע פלעצער. זיי האבן פון דעם מער מורא געהאט ווי עבודה זרה, ווייל עבודה זרה רוב מענטשן זענען נאך careful ס'האט עפעס א certain סטיגמע, obviously ס'איז א הארבע עבירה, ממילא רוב מענטשן גייען נישט נכשל ווערן, אבער שחיטה חוץ, מ'גייט וועלן שטארק טון גוטע זאכן האט מען מורא מ'וועט נכשל ווערן ממילא האבן זיי נישט צושטערט עבודה זרה. פארדעם נאך די ערשטע חורבן זענען די אנשי כנסת הגדולה געקומען, זיי האבן געזען די גרויסע סכנה האבן זיי מסדר געווען סדר התפילה און די ענין פון בתי מדרשים און בתי כנסיות, so even though ס'איז נישט שייך פאר א איד צו קומען אין בית המקדש, ער האט א פלאץ ווי ער קען ווערן נאנט צום אייבערשטן ווי ער קען connect ן צו די אייבערשטער. נאר נאכדעם האבן זיי זיי האבן געזען אז ס'ארבעט, די אידן האבן נאך א outlet, האבן זיי מבטל געווען די יצר הרע פון עבודה זרה. על כל פנים, פארשטייען מיר יעצט די גרויסע מעלה פון בתי מדרשים, פון אונזערע בתי מדרשים, ס'איז א מקדש מעט ממש און ס'איז literally in place פון, at least for the time being, פון בית המקדש. יעצט, מ'האלט שוין ממש פאר חנוכה, it's getting closer and closer, האבן מיר נאך א וועג וויאזוי מ'קען connect ן צו די עבודה פון בית המקדש, דורך הדלקת הנרות, ס'איז מעין עבודת הדלקת הנרות אין בית המקדש. נאר במשך השנה האט מען נישט נאך א מצוה, נאך א מצב פון מעין עבודת בית המקדש, it's the only opportunity ווי מען imitate somewhat די עבודה פון בית המקדש. ווייל איינע פון די reasons פארוואס ווערט געברענגט פארוואס ס'איז א מצוה צו צינדן מיט שמן זית, שרייבט דער רן, ווייל אזוי האט מען געטון אין בית המקדש, און היות דאס איז במקומו, וויל מען וואס נענטער, וואס מער similar צו די בית המקדש. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט, קען זיין דאס איז פון די reasons פארוואס מען האט איינגעפירט אז מען זאל אנצינדן די לעכט די נר חנוכה אין בתי מדרשים, מען זעט נישט אין די גמרא בכלל אזא סארט זאך, נישט דערמאנט נאר פסח בעשור, מען זעט נישט אין בית מדרש אין ערגעץ, אבער היות די בתי מדרשים זענען במקום די בית המקדש, די הדלקת הנרות איז די זכר למקדש, איז נישטא קיין מער צוגעפאסטע פלאץ ווי צו צינדן ממש אין בית המקדש אליינס אין בית מדרש אליינס. אמר עולא, אימורי קדשי קדשים, אימורי קדשים קלים שהעלן לפני זריקת דמן, ער האט ארויפגעברענגט די אימורים פון קדשים קלים אויף דעם מזבח פאר מען האט געשפריצט די בלוט, אונז ווייסט מען די main כפרה געשענט ווען מען שפריצט די בלוט, די בלוט איז די הלכה לא ירדו נעם עס נישט אראפ, איינמאל ס'איז ארויף נעשין לחמו של מזבח, ס'כאילו די מזבח האט עס שוין געווארן בעל הבית דערפון, even though ס'האט נישט געארבעט, מ'האט עס געטון בפסלות, איז ווערט עס די ברויט פון די מזבח און דו קענסט עס נישט אראפנעמען פון דארטן סתם אזוי. so דאס איז עולא'ס יסוד, קדשים קלים, פארן שפריצן די בלוט, לא ירדו, ווייל ס'ווערט די ברויט פון די אייבערשטער, פון די מזבח. נאמר רבי זירא, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אזוי געזען אין א ברייתא, אונז האבן שוין געהאט צוגעברענגט א פ ד עמוד א', מ'רעכנט אויס דארטן צווישן די קרבנות וואס גייען נישט אראפ פון די מזבח, once it was up גייט עס נישט אראפ, שנשפך דמה, די בלוט האט זיך אויסגעגאסן, ושיצא דמה חוץ לקלעים, טאמער די בלוט איז ארויס פון די boundaries פון די עזרה. היות די ברייתא מאכט נישט דארטן קיין חילוק וועלכע סארט קדשים, sound ווי עס רעדט זיך סיי פון קדשי קדשים סיי קדשים קלים, so לכאורה it backs עולא'ס שיטה מיט די following קל וחומר, אי מה התם דארט אין די ברייתא, דאם בא לזרוק אויב ער וויל שפריצן די בלוט, אין לו לזרוק, ער קען physically נישט שפריצן, ס'האט זיך אויסגעגאסן אדער ס'איז געווארן פסול. מיט דעם אלעם אמרת האסטו געזאגט אם עלו טאמער ס'איז ארויף אויף די מזבח די אימורים, לא ירדו, נעם עס נישט ארויף. אויב אזוי הכא דא ביי די פאל פון עולא דאם בא לזרוק אויב ער וויל יעצט שפריצן די בלוט זורק ער קען עס יעצט שפריצן די בלוט איז נאך כשר ער האט סך הכל he skipped the line און עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח איז לא כל שכן איז דען נישט פשוט אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען די אימורים אויף די מזבח אז ס'זאל דארטן בלייבן מ'זאל עס נישט אראפנעמען. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה פון די ברייתא ווייל תרגמא אקדשי קדשים קען זאגן די ברייתא רעדט זיך נאר וועגן קדשי קדשים וואס די אימורים זענען אזוי הייליג בקדושת הגוף אפילו פארן שפריצן די בלוט ס'איז אויף אזא הויכע מדריגה פארדעם גייט מען עס נישט אראפנעמען even though ס'האלט פאר די זריקה, but וועגן קדשים קלים, קען זיין מ'גייט עס אראפנעמען טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען פארן שפריצן די בלוט, ווייל נאר דורך די זריקה ווערט עס fully הייליג בקדושת האימורין, דעמאלס קענסטו עס שוין נישט אראפנעמען, אבער פאר די זריקה קען זיין קענסטו עס יא אראפנעמען. פרעגט די גמרא, הרי פסח, איינע פון די זאכן וואס די ברייתא רעכנט אויס איז קרבן פסח, און לאמיר געדענקען, פסח איז קדשים קלים, מ'עסט עס אין גאנץ ירושלים, און די אימורים גייען נישט אראפ פון די מזבח, און די גמרא פארשטייט אז אלע פעלער פון די משנה including פסח איז א המשך פון די נשפך דמו אז אפילו איז געזאגט געווארן די הלכות אז אפילו א קרבן פסח וואס מען האט אויסגעגאסן די בלוט אם עלו לא ירדו. ענטפערט די גמרא תרגמא גייט דארפן פארענטפערן אז די קרבן פסח רעדט מען נאר ווען ס'ווערט דערמאנט אין די ברייתא די קרבן פסח איז נאר בשלא לשמה ווען מען האט עס געשחט'ן שלא לשמה דאס הייסט מען האט נישט דערמאנט קרבן פסח אין די ברייתא אזוי ווי א המשך פון די אלע פעלער וואס איז געווען נשפך דמו. נאר ס'איז א פסול בפני עצמו, אויב האט מען געשחט'ן די קרבן פסח שלא לשמו, אם עלו לא ירדו ממילא האסטו נישט קיין ראיה פון די ברייתא. תנן, האבן געלערנט אין אונזער משנה, וכולן שעלו חיין, אלע בהמות זענען ארויפגעלאפן די ramp פון די בית המקדש לעבעדיגעהייט, ירדו גייט מען אראפנעמען. so די משנה לערנט אונז אז בהמות פון קדשים לעבעדיגעהייט איז נישט קיין פראבלעם אראפצונעמען פון די מזבח. קען מען לכאורה מדייק זיין, הא שחוטין, טאמער האסטו קדשים וואס זענען ארויפגעברענגט געווארן אויף די מזבח געשאכטנהייט, לא ירדו גייט מען נישט אראפנעמען אפילו מען האלט נאך פאר שפריצן די בלוט. מאי לאו, לכאורה שטייט א blanket statement, לא שנא קדשי קדשים, לא שנא קדשים קלים, קומט אויס לכאורה די משנה איז א ראיה צו עולא'ס ווערטער אז אפילו אימורים פון קדשים קלים האסטו ארויפגענומען אויף די מזבח לפני זריקת דמים פארן שפריצן די בלוט, מיט דעם אלעם גייט עס נישט אראפגיין. זאגט די גמרא לא, קענסט נישט אזוי מדייק זיין פון די משנה, נאר פון וואס די משנה זאגט אז אלע אם עלו חיין ירדו גיי איך מדייק זיין אזוי, הא קדשים וואס זענען ארויפגעגאנגען אויף די מזבח שחוטין פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, איז ווענדט זיך. יעט מהן ירדו, ס'דא טייל פון זיי וואס מ'גייט אראפנעמען, מהן לא ירדו און טייל גייען נישט אראפגיין. אין other words, קדשי קדשים גייט מען לאזן אויף די מזבח, קדשים קלים גייט מען אראפנעמען ממילא קיין ראיה צו עולא האסטו נישט. פרעגט די גמרא והא כולן קתני, ס'איז געשטאנען וכולן שעלו אלע, it sounds like it's everything, סיי קדשי קדשים סיי קדשים קלים. זאגט די גמרא ניין, כולן אחין, די ווארט כולן רעדט נאר לגבי די דין וואס שטייט בפירוש אין די משנה, א קרבן וואס איז ארויפגעגאנגען אויף דעם מזבח לעבעדיגערהייט, און ער קומט אונז לאזן הערן אז די מזבח איז נישט מקדש לעבעדיגערהייט, און אויב זענען זיי ארויפגעגאנגען א לעבעדיגע בהמה, take him right down, און מען רעדט נישט לגבי די דין וואס איז מרומז אין די משנה פון אימורים פון קרבנות וואס מען האט געשחט'ן, מען רעדט וועגן די לעבעדיגע בהמות אז מען דארף אלעס אראפנעמען. פרעגט די גמרא פשיטא, ס'איז א דבר פשוט אז א קרבן כשר וואס איז ארויף אויפן שפיץ פון מזבח לעבעדיגערהייט בלייבט נישט דארטן, און היות על כל פנים מען גייט עס אראפ און גייט צוריק נעמען צו די ראש המזבח נאכדעם וואס מען גייט עס שעכטן אויף די ברים, איז פשוט אז מען דארף עס אראפנעמען צו שעכטן און נאכדעם אים ארויסנעמען ארויפנעמען אויבן. אויב איז דארף מען אננעמען אז די עיקר חידוש פון די משנה איז נישט לגבי די פסק וואס שטייט בפירוש אין די משנה, נאר די זאך וואס איז מרומז די אימורים פון כולן, סיי קדשי קדשים סיי קדשים קלים, גייט מען נישט אראפנעמען פון די מזבח איינמאל מען האט עס ארויפגענומען אפילו מען האלט נאך יעצט פארשפריצן די בלוט, און based אויף דעם האבן מיר א ראיה לכאורה צו עולא'ס שיטה אז קדשים קלים וואס איז ארויפגעגאנגען פאר שפריצן די בלוט אם עלו לא ירדו. זאגט מיר אליין ווייטער נישט קיין ראיה ווייל לעולם אחין. כ'קען נישט זאגן אז די ווארט כולן רעדט לגבי די דין פון די משנה וואס שטייט בפירוש אין די משנה אז קרבנות זענען ארויף אויף די מזבח לעבעדיגערהייט דארף מען אראפנעמען, ס'האלט מען פ' ה' עמוד א' אינמיטן די עמוד, און ס'דא מומים וואס זענען לייכטער, למשל ובדיקן שבעין אזא light מום וואס דארטן אם עלו לעבעדיגערהייט גייט עס אראפגיין, ווייל אליבא דרבי עקיבא, דאמר וואס רבי עקיבא זאגט אז אזא סארט בעל מום, א cataract פון די אויג, אם עלו לא ירדו אויב ס'איז ארויף אויף דעם מזבח נאך די שחיטה גייט מען עס נישט אראפנעמען, די משנה לערנט אונז אבער דאס איז אלץ געווען נאך די שחיטה, טאמער איז עס געווען פאר די שחיטה even though גייסט איינמאל דו נעמסט עס אראפ גייסט שוין מער נישט קענען ארויפברענגן ווייל ס'האט א מום, אבער די בהמות איז נישט מקדש די סארט די מזבח איז נישט מקדש אזעלכע סארט בהמות לעבעדיגערהייט, even though you're losing now די opportunity גייסט נישט מער נישט קענען מקריב זיין. זאגט מיר okay לאמיר פארשטיין, במאי אוקימתא, וויאזוי האסטו איינגעזעצט די משנה רעדט זיך יעצט בפסולין, קרבנות וואס זענען פסול. עיין בסיפא, לאמיר זען וואס שטייט ביי די end פון די משנה, וכן עולה שעלתה חיה לראש המזבח תרד, א עולה וואס איז ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט אויף די שפיץ פון די מזבח, תרד דארף מען עס אראפנעמען. יעצט שחטו בראש המזבח, אויב די שוחט for whatever reason האט found it important צו שעכטן די בהמה אויף דעם מזבח, יפשוט זאל מען עס סקינען, וינתח מען זאל עס איינשניידן במקומה אויפן פלאץ אויבן, און דארטן מקטיר זיין אויף די מערכה. יעצט ואי פסולה, אויב מען רעדט וועגן א עולה וואס איז פסול, בת הפשט וניתוחי גייט מען עס עפעס סקינען און שניידן? זיכער נישט. לגבי א עולה כשרה שטייט וניתח אותה אמר רחמנא, ווען מען איז מדייק פון די ווארט אותה, דווקא א כשרה, א כשר'ע עולה דארף מען שניידן און סקינען, אבער ולא פסולה, א פסול'ע קרבן, פארברען עס אזוי ווי ס'מ'גייט עס נישט אראפנעמען, אבער פארברען עס מיט אלעס אזוי ווי ס'איז, מ'וועט ארויסנעמען די garbage אפשר, אבער די basic בהמה גייט מען לאזן מיט די הויט מיט אלעס אזוי ווי ס'איז, אויב אזוי קען נישט זיין אז די משנה רעדט זיך וועגן קדשים כשרים און נישט ביי פסולים. זאגט די גמרא סיפא אתאן לכשרה, די סיפא פון די משנה וואס רעדט וועגן די לעבעדיגע חיה, קומט אונז צו זאגן א פסק וועגן א קרבן כשר, די משנה לערנט אונז אז אויב איז די עולה ארויף לעבעדיגעהייט אויפן שפיץ פונעם מזבח, נעמט מען עס אראפ כדי צו שעכטן, skin עס, שנייד עס, און דורכדעם וואס דו ענדיגסט די גאנצע עבודה אונטן קענסטו אים ארויפנעמען די שטיקלעך אויבן מקטיר צו זיין אויפן מזבח, אבער אויב האט מען עס געשאכטן אויפן שפיץ פונעם מזבח דארף מען עס יא אפשינדן די הויט און שניידן דארטן אויפן מזבח. אבער די פריערדיגע פאל וואס רעדט וועגן קרבנות, לעבעדיגע קרבנות אין general sense, רעדט וועגן יא וועגן פסול'ע קרבנות, און די חידוש פון די רישא איז, even though ער האט א פסול, און אויב ער איז שוין געשאכטן געווארן אויפן ראש המזבח גיי איך עס נישט אראפנעמען, מיט דעם אלעם אויב ס'האט נאך א beating pulse און ס'וואקט נאך ארום, מוזטו עס אראפנעמען, even though דו ווייסט דו גייסט שוין מער נישט קענען צוריקברענגען, it's a one way ticket down the hill, אבער מיט דעם אלעם מוזטו עס אראפנעמען. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז די חידוש פון די סיפא? לכאורה איז עס א דבר פשוט אז א עולה כשרה וואס ארויף לעבעדיגעהייט אויפן מזבח מוז מען אראפנעמען לשחיטה ווייל דו גייסט anyway ארויפנעמען אויבן, זאגט די גמרא די חידוש איז פון די סיפא דיש הפשט וניתוח בראש המזבח פאר א כשר'ע עולה וואס מען האט גע'שחט'ן דארטן, טוט די גאנצע עבודה דארטן, so די חידוש פון די סיפא איז נישט אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען אז די משנה רעדט זיך ביי עולה וואס איז ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט אויף די שפיץ פון מזבח און מען גייט אראפנעמען פון דארטן, דאס איז געזאגט געווארן נאר פאר הקדמה. די חידוש איז די לעצטע שטיקל פון די משנה, אז א עולה וואס מ'האט גע'שחט'ן אויפן שפיץ פון די מזבח, שנייד עס און skin עס דארטן אויבן, און די משנה זאגט מ'מוז עס נישט אראפנעמען, קענסט אלעס טון דארטן אויבן אויפן שפיץ פון די מזבח, it's gonna qualify, we're gonna accept it. זאגט די גמרא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז אין הפשט וניתוח בראש המזבח, מ'קען דאס נישט טון, פארוואס ס'פאסט נישט, מ'קען נישט מאכן די מזבח פאר א butcher house, ס'פאסט נישט, מאי איכא למימר, וויאזוי גייסטו פארשטיין? לויט די שיטה איז לכאורה נישט ריכטיג, קען מען נישט איינזעצן די משנה רעדט זיך ביי א כשר'ע קרבן וואס מ'טוט אלעס פון אויבן. so די גמרא accepts this טענה אז די משנה רעדט זיך וועגן א קרבן פסול, און ער שטופט אוועק די קשיא וואס מ'האט געפרעגט אז א עולה וואס איז פסול איז נישטא קיין הפשט וניתוח. הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי מ'רעדט זיך? כגון שהיתה לו שעת הכושר, אז נאכן שפריצן די בלוט איז עס נאך געווען כשר, ונפסלה, שפעטער איז עס ערשט געווארן פסול. ורבי אלעזר ברבי שמעון היא, ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, דאמר וואס רבי אלעזר ברבי שמעון האלט, כיוון שנזרק הדם, איינמאל מ'האט געשפריצט די בלוט פון די עולה אויף דעם מזבח, והורצה בשר, מ'האט כשר געמאכט, די פלייש איז געווען כשר מקטיר צו זיין, אפילו נאר temporarily, שעה אחת פאר א קליינע שטיק צייט, יפשיטנה ועורה לכהנים, איי מ'קען עס מער נישט עסן, אבער מ'עט skin ען די הויט כאטשיג די skin עט גיין פאר די כהנים, עפעס עט מען נאך האבן דערפון, די skin עט גיין פאר די כהנים. זאגט די גמרא okay, אז דו זאגסט אז רעדט די משנה רעדט זיך וועגן קדשים וואס זענען פסול, אלא דקתני אונז האבן געלערנט די following ברייתא וואס basically elaborate די פרטים פון די משנה, כיצד עושה, וויאזוי גייט מען טון ביי א עולה וואס איז ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט פאר די אויף די מזבח, for whatever reason די כהן האט עס דארטן גע'שחט'ן, נאכדעם וואס ער האט אפגעשינדט די הויט און ער האט עס צעשניטן אויף די מזבח, מוריד את הקרביים למטה, מ'נעמט ארויס די intestines פון אראפ פון די מזבח, again מ'האט אלעס געטון אויבן, מ'האט עס גע'שחט'ן, מ'האט עס געסקינט, מ'האט עס געשניטן, און מדיחן און שווענק עס אויס all the way אויף די bottom. נאר אויב מ'רעדט וועגן א קרבן וואס איז פסול, קענסטו נישט אראפנעמען די קרביים להדחה ווייל דו קענסט עס מער נישט צוריק ארויפברענגען, מ'דארף אלעס מקטיר, מ'איז מחיוב עס מקטיר זיין אויף די מזבח, איינמאל ס'איז געווארן הייליג, it's a one way ticket האבן מיר געשמועסט. זאגט די גמרא היכי נעביד, וואס ווילסטו מ'זאל טון? נקרבינהו בפרתייהו זאל מען עס מקריב זיין מיט די שמוץ אינעווייניג? ס'קען נישט זיין. פאר א קעניג וואלסטו נישט אזוי געטון, קענסטו עס נישט טון פארן אייבערשטן. מ'רעדט דא וועגן די שמוץ, usually א בהמה stores plenty שמוץ. הקריבהו נא לפחתך, וואלסטו דען געברענגט אזא זאך פאר דיין שר? הירצך או הישא פניך, ער וואלט דיך עפעס מוחל געווען פאר א עוולה ווייל דו האסט געברענגט אזא סארט קרבן? ער וועט זאגן נעם עס צוריק אהיים, ער וועט דיך געבן א fine פאר ברענגען garbage צו זיין הויז. זאגט די גמרא אנן הכי קאמרינן, אזוי מיינען צו זאגן, מדיחן למה לי, פארוואס זאלסטו עס וואשן אויב מען נעמט עס אראפ פונעם מזבח? היות מען גייט עס נישט צוריק לייגן anyway, פארוואס נישט? ווייל די קרבן איז פסול, זאל ער בלייבן מיט זיין שמוץ, why even זיין מטריח די כהן עס צו וואשן? ס'איז similar אזוי ווי איינער וואס גייט אריין צו א רב נאך סוכות און ער פרעגט אים טאמער די אתרוג איז כשר, איז דער פלעק א פראבלעם אדער נישט? פרעגט אים דער רב כ'שטיי נישט, וואס איז א נפקא מינה לגבי איינגעמאכטס, no difference, לגבי אתרוג, איז שוין פערטיג מיט די עבודה, ס'איז שוין finished, איז בשלמא ערב סוכות. so בשלמא ערב סוכות דארף מען נאך מעיין זיין אויב די אתרוג איז כשר אדער נישט, דא איינמאל ס'איז שוין אראפגעגאנגען, ס'גייט מער נישט צוריק ארויפגיין, פארוואס זאלסטו פייניגן דער כהן זאל עס אפוואשן? אינטערעסאנט, ס'איז אמאל געווען א פרוי א עגונה וואס די מאן איז אריין, מ'האט אים געכאפט אין די Russian army, און ס'איז געווען א עגונה זי האט נישט געהאט קיין אהנונג ווי די מאן איז, איז אנגעקומען א בשורה צו ר' מאטלע און סטייפלער אז די א באנדע פון soldiers, פון רוסישע soldiers גייען דא pass ן באלד, צו Ukrainian soldiers גייען דא pass ן, און דער מאן איז לכאורה דארטן, ער האט צוגעגרייט א סופר מיט עדים, גרייט צו כאפן אז מען זאל אים צווינגען צו געבן א גט, און אזוי האט ער געטון, ער האט געגעבן די גט און זיי זענען ווייטער געגאנגען. for some reason איז עפעס געווען א שאלה מיט די גט, די גט איז כשר, ר' מאטעלע איז געווען א רב א גרויסע תלמיד חכם, ער איז געווען זייער busy trying צו טרעפן, ער האט משתדל געווען זייער שטארק צו טרעפן א היתר. אינצווישן איז אנגעקומען א ידיעה אז די גאנצע group פון soldiers זענען געהארגעט געווארן, און ס'איז געווען כמעט מיט א זיכערקייט אז די מאן איז געווען צווישן די געהארגעטע, אבער ר' מאטל האט ווייטער געזוכט צו כשר'ן די גט, צו מאכן די גט זאל זיין כשר. האט מען אים געפרעגט, היות ס'איז מסתבר אז די מאן איז געהארגעט געווארן, וואס מוטשעסטו דיך אזוי שטארק צו טרעפן א היתר? האט ער געזאגט אז אויב איז נאך, אויב מ'גייט מתיר זיין די פרוי ווייל די מאן איז געשטארבן, איז אפילו פאר די קליינע chance אז די מאן לעבט נאך, גייט ער מוזן שטארבן, די כח התורה וואס גייט מתיר זיין מיט די חזקת אז ער איז געשטארבן, גייט צווינגען אז ער גייט מוזן שטארבן, איז מילא כל זמן ס'איז נאך מעגליך צו כשר'ן די גט אן צו פסק'נען אז ער איז געשטארבן, וויל איך נישט זיין די גורם וואס זאל צוברענגען די מיתה פון די מאן. אבער וואס זעהן מיר פון דעם די כח התורה וויאזוי די וועלט דרייעט זיך ארום ארום די תורה. אבער על כל פנים פארוואס זאל מען דא דארפן וואשן די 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 קישקעס אויב מען גייט עס נישט צוריק ארויפנעמען anyway פארוואס זאל מען עס וואשן? זאגט די גמרא ס'איז אלעמאל דא די כהנים וואס גייען זיי זעהן א opportunity גוטע מענטשן, כ'מיין נישט דווקא כהנים אבער גוטע נשמות וואס זיי זעהן עפעס א מצוה זיי ווייסן נישט וועמענס ס'ליגט א טעלער תיק און ער ווייסט נישט פאר וועמען ס'איז צוגעגרייט צו ס'איז פאר די רב צו פאר איינעם אנדערש אבער ער גייט יעצט מעלה זיין די נשמה און ער זעצט זיך צו און ער עסט עס אויף הייסט איינעמס breakfast איך קען דיך נישט העלפן ער האט געכאפט די מצוה דאי מתרמי כהן אחרינא ולא ידע, ער וועט נישט וויסן אז ס'איז פסול די קרבן, מ'קען גארנישט טון דערמיט און אז קיני גייט עס ארויפנעמען אויבן אויבן, און ממילא וויל ער כאטשיג ס'זאל זיין כשר, כאטש זיין א שיינע קרבן, מ'זאל עס קענען מקריב זיין. פ ה עמוד בית. פרעגט די גמרא, really, דו זארגסט זיך דא פאר א כהן that's gonna skip the line, he's not gonna follow orders, ער גייט טון וואס ער וויל פאר זיך אליינס, פאר דעם גייסטו אים כשר מאכן? ואנן ניקום נעביד להו לכהנים מילתא דאתא ביה לידי תקלה, לאמיר געדענקען, מ'רעדט דא וועגן א פסול'ע קרבן וואס באלאנגט נישט אויפן מזבח, גייסט עס אויסוואשן אז אויב ער גייט נכשל ווערן זאל עס זאל עס זיין כשר, לאז עס מיט די garbage, ער זאל זען אז עס איז נישט ראוי פאר די קרבן. פארוואס לאזטו נישט אויף מזבח נעמען? זייער גוט, לאז עס דארט אונטן מיט די garbage, אזוי וועט דער כהן עס נישט נעמען. זאגט מען אפילו הכי עדיפא מיט דעם אלעם וויל איך מען זאל עס אויסוואשן מען זאל נישט קומען צו א מכשול, פארוואס שלא יהי' קדשי שמים מוטלים כנבילה, קדשי שמים ס'איז למעשה ס'איז געווען ס'איז affiliated מיט דעם מזבח, איך וויל נישט ס'זאל ליגן ווי א נבילה מיט די garbage פון אינעווייניג. פאר דעם איז דא speed limits, נאר פאר די ישיבה. 100%. אבער זייער גוט. און שפת אמת פרעגט similar וואס שלמה האט דא געפרעגט, היות קרביים, וואס טוט מען? מען פארברענט עס אינדרויסן פון די מזבח. וואש עס נישט אויס, נעם עס ארויס אינדרויסן און פארברען עס right away, און האסט נישט האבן די issue פון וואשן, נעם עס ארויס, טראג עס ארויס immediately, און און נעם care דערפון, וועסט נישט האבן די פראבלעמען. so דער וואס האט איבעריגע צייט קען אהיים גיין און טרעפן די תירוץ. עמוד א'. וואס צו גיין פארברענען וואס מען דארף טון, נישט דא זיך בזירוזין. אויפן מזבח ווי ס'דא די cameras מיט די cherry lights, יא, פארשטייט זיך יא. ס'איז די service units, פארשטייסטו, יא. okay, עמוד א' האט די גמרא ברענגט א שיטת עולא אז אימורי קדשים קלים וואס מ'האט ארויפגענומען אויפן מזבח פאר שפריצן די בלוט גייט נישט אראפ. now זאגט די גמרא actually די זאך אליינס איז געווען א שאלה פון א אנדערע אמורא נישט נאר פון עולא פון אנדערע אמורות as well. אמר רבי חייא בר אבא בעי רבי יוחנן ס'איז געווען אין א שאלה mode אימורי קדשים קלים שהעלן לפני זריקת דמים ממש די שאלה אימורים קדשים קלים מ'האט עס ארויפגענומען פאר שפריצן די בלוט ירדו או לא ירדו ס'איז שוין אויבן דארף מען עס אראפנעמען אדער נישט? אמר ליה האט רבי אמר ליה רבי אמי האט רבי אמי געזאגט צו רבי יוחנן, כ'האב פאר דיך נאך א שאלה, לייג צו נאך א נופך משלך, נאך א נאך א branch צו די שאלה, ותיבעי לך מעילה, אויב מ'האט ארויפגענומען קדשים קלים פאר שפריצן די בלוט, איז מען מועל בהקדש אדער נישט? so די דין פון מעילה גייט אן בעצם נאר פאר א זאך נאר עס זאל זיין דיני מעילה פון די תורה דארף עס זיין considered קדשי השם. נאר בדרך כלל קדשים קלים איז נישט קדשי השם, ביז מען שפריצט די בלוט. איינמאל מען שפריצט די בלוט איז עס שוין קדשי השם, איז דא די חלק וואס דארף גיין פארן אייבערשטן איז קדשי השם, so פארן שפריצן די בלוט איז לכאורה נישטא קיין דין מעילה. so רב אמי'ס סברה איז אז אויב די אימורים וואס גייען ארויף פאר די זריקה קענען נישט אראפגיין נאר מען גייט עס מקטיר זיין even though מען האט נאכנישט געשפריצט די בלוט איז די עצם עליה qualifies it אלץ קדשי השם. אויב אזוי, maybe זאל זיין דיני מעילה מיט דעם אויכעט. פרעגט רבי אמי, פארוואס פרעגט רבי יוחנן זיין שאלה נאר לגבי אראפנעמען פון די מזבח, פארוואס רעדט ער נישט וועגן מעילה as well? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, ממעילה לא קא מיבעיא לי, לגבי מעילה האב איך נישט קיין שאלה, ס'איז א דבר פשוט, די זריקה היא דקבע ליה, זריקה מאכט עס אז ס'זאל זיין במעילה, וואס באשטימט עס אז ס'איז דא די דיני מעילה, און if you skip מעילה, אויב איר skip ט זריקה איז נישטא קיין מעילה. כי קא מיבעיא לי וואס דען איז מיין שאלה נאר לגבי ירידה טאמער מען דארף עס אראפנעמען פון די מזבח אדער נישט. די פשוט און פושט געווען לא ירדו מען דארף עס נישט אראפנעמען און מיט דעם אלעם ואין בו מעילה די צוויי זאכן זענען נישט connected איך נעם עס נישט אראפ ווייל ס'איז לחמו של מזבח די דין מעילה איז דווקא ווען מ'האט געשפריצט די בלוט ס'איז געווארן אינגאנצן קדשי השם אז נישט איז נישטא קיין דין מעילה. נאר ר' נחמן בר יצחק מאסט נאך די שאלה exactly די opposite. אמר רבי חייא בר אבא, בעי רבי יוחנן, אימורי קדשים קלים, so far so good, די זעלבע זאך, שהעלן, מ'האט עס ארויפגענומען אויף די מזבח, לפני זריקת דמים, so far so good, יש בהן מעילה או לא, איז דא דיני מעילה אדער נישט? אמר ליה רבי אמי, האט רבי אמי געזאגט צו רבי יוחנן, ותיבעי לך ירידה, וואס וועט זיין וועגן אראפנעמען? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, ירידה לא קא מיבעיא לי, אראפנעמען האב איך נישט קיין שאלה, דנעשה לחמו של מזבח, און ממילא איינמאל ס'איז די ברויט פון די מזבח קענסטו עס נישט אראפנעמען. כי קא מיבעיא לי, וואס איז דען מיין שאלה, במעילה, טאמער ס'דא די דין מעילה אדער נישט? פשוט דאך האט פושט געווען, לא ירדו ווייל ס'איז די ברויט פון די מזבח, ואין בו מעילה, היות מ'האט נישט געשפריצט די בלוט איז נישטא קיין מעילה. קומט אויס, די ספק פון ביידע מהלכים, די bottom line איז די זעלבע, נאר די חילוק איז וואס איז געווען א דבר פשוט און וואס איז געווען די ספק. לויט די ערשטע וועג, דאס איז נישטא קיין מעילה איז פשוט, די ספק איז לגבי טאמער מ'גייט עס אראפנעמען, דרך ב' איז די לא ירד איז פשוט, די ספק איז אויב מ'איז מועל אדער נישט. אביסל לייכטערע גמרא געשטאנען אין די משנה ואילו ואילו לא היו פסולים בקודש בעלי מומין. רבי עקיבא איז מכשיר בעלי מומין אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען לא ירדו אפילו על בעל מום. אמר רבי יוחנן, לא הכשיר רבי עקיבא, רבי עקיבא האט נישט מכשיר געווען די אימורים פון בעלי מומין מקטיר זיין אויפן מזבח אויב ס'איז אויב ס'איז שוין ארויפגעגאנגען, אלא נאר אזעלכע דקות'דיגע problems, בדוקין שבעין, cataracts פון די אויגן. פארוואס? הואיל דכשרים בעופות, ווייל א עוף וואס האט די דוקין שבעין, even though עס איז א מום גמור, פסל'ט עס נישט ביי עופות, ממילא אפילו ביי א בהמה וואס א דוק שבעין עט פסל'ן די קרבן, אויף אזויפיל אם עלו לא ירדו. די אלע פייגלעך וואס crash ן אריין אין די גרויסע פענסטערס, לכאורה האבן זיי די cataracts, דאס איז זייער פראבלעם. אבער מומין וואס פסל'ן ביי עופות, לאמיר זאגן ס'פעלט א פיס, עט רבי אפילו רבי עקיבא מודה זיין אז אם עלו ירדו, ווייל קענסט נישט מקריב זיין אזא סארט קרבן. זאגט די גמרא והיא די קולא אז די מזבח איז מקדש בעלי מומין איז געזאגט געווארן דווקא שקדם הקדישן את מומן, די מום איז געקומען ווען ס'איז שוין געווען א הייליגע פייגל א הייליגע בהמה, אבער אויב ס'איז געווען א בעל מום פאר מ'האט עס מקדיש געווען איז די קדושה נישט חל נאר קדושת דמים און ממילא נישטא דעם דין אז אם עלו לא ירדו ווייל די מזבח איז עס בכלל נישט מקדש. און מודה רבי עקיבא, רבי עקיבא איז מודה בעולת נקבה, לאמיר געדענקען א עולה דארף זיין א זכר. אויב האט מען געמאכט א עולה א נקבה, ס'איז וואס מקדיש געווען פאר עולה, איז ס'איז פסול, איז דאמאלס די הלכה אפילו אם עלו תרד גייט עס אראפגיין, ווייל even though א נקבה איז כשר ביי עולת העוף לכתחילה, אבער ביי בהמה נישט, דכשקדם מומא להקדשה דמיא, די בהמה אלס א קרבן עולה בהמה איז אזוי ווי א גרויסע בעל מום, און היות די בעל מום איז שוין געווען דארט און די מום איז שוין געווען דארט פאר מ'האט עס מקדיש געווען, ס'דארף זיין א זכר און נישט קיין נקבה, אויב אזוי it's disqualified. נאר לאמיר געדענקען, דאס איז קלאר, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, פייגלעך, רוב פייגלעך האבן נישט קיין אבר זכרות, 97 percent פון די פייגלעך האבן נישט קיין אבר זכרות, ממילא איז נישט שייך פאר א מענטש צו ווערן נבעל דורך א פייגל, אפילו די וואס האבן יא, איז די, כ'האב פארגעסן די ענגליש ווארט ווי אזוי ווי אזוי זיי זענען פרה ורבה, אבער על כל פנים דאס איז פשוט א מענטש, א פייגל קען נישט רובע זיין א מענטש, רוב עופות האבן בכלל נישט די אבר, אבער א מענטש זאל רובע זיין א פייגל איז זיכער שייך. די שאלה אין די גמרא איז א מענטש וואס האט גענומען א ostrich און רובע געווען, ווערט עס פסול לקרבן, כ'מיין ס'איז נישט קיין כשר לקרבן, אבער לאמיר זאגן ס'וואלט געווען כשר לקרבן, איז עס disqualified אדער נישט? עס איז אזוי, בעי רבי ירמי', רבי ירמי' האט געפרעגט א שאלה, יש נרבע בעופות או אין נרבע בעופות, איז דא די פסול פון א נרבע בעופות אדער נישט? מי אמר, ווען די תורה האט געזאגט אין ספר ויקרא, די ערשטע, די צווייטע פסוק אין די ספר, מן הבהמה איז ממעט קרבנות בהמה להוציא את, צו פארשידענע מינים וואס ווערן disqualified, להוציא את הרובע ואת הנרבע, סיי א בהמה וואס האט געוואוינט מיט א מענטש און סיי א מענטש וואס האט געוואוינט מיט א בהמה, אויב אזוי גיי איך צוגלייכן די צוויי פסולים און זאגן, כל היכא דאיתא ברובע איתא בנרבע, די צוויי פסולים זענען connected. כל היכא דליתא ברובע, אזוי ווי ביי א פייגל, ליתא בנרבע, היות דער פייגל קען נישט רובע זיין א מענטש, אויב אזוי זאל עס נישט ווערן disqualified אויב מען האט געוואוינט מיט עס, אויב וויל מען אדער קען זיין, למעשה ס'איז מיאוס פאר די אייבערשטער הרי נעבדה בו עבירה, למעשה האט מען געטון א עבירה מיט דער פייגל קען מען עס נישט מקריב זיין. אמר רבה האט רבה געזאגט תא שמע כ'וועל דיר פושט זיין די שאלה פון אונזער משנה. די משנה האט געזאגט רבי עקיבא מכשיר בבעלי מומין, רבי עקיבא איז מכשיר א בעל מום, די אמירה פון א בעל מום, certain בעלי מומין, שאם עלו לא ירדו. Now די reason אויף דעם איז ווייל איך זעה אז ס'איז disqualified נישט ביי א פייגל ממילא אפילו ביי א בהמה אם עלו לא ירדו. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת דער פאל וואס האסט יעצט געזאגט, אז א פייגל וואס מ'האט וואס איז געווארן נרבע איז כשר פאר מקריב צו זיין, נכשיר נמי בנרבע, וואלט רבי עקיבא געדארפט מכשיר זיין א מירי קרבן פון א בהמה וואס מ'האט רובע געווען, מ'האט עס ארויפגעברענגט אויפן מזבח, פארוואס? הואיל וכשר בעופות, ווייל איך זעה לגבי פייגלעך it's not a problem, און זאל עס נישט זיין קיין פראבלעם פאר א בהמה. און היות רבי עקיבא האט נישט מכשיר געווען די בעלי מומין, נאר די certain בעלי מומין, נישט די נרבע, שמע מינה, פון דעם זעהסטו אז א עוף וואס מ'האט רובע געווען איז פסול מקריב צו זיין. אמר רב נחמן בר יצחק, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, א כהן וואס האט געמאכט מליקה אויף א פייגל הנרבע וואס מ'האט געוואוינט מיט עס, והמוקצה אדער מ'האט עס מקצה געווען פאר עבודה זרה צו פאר א קרבן, והנעבד מ'האט עס physically געדינט פאר עבודה זרה, ואתנן מ'האט געצאלט א זונה אלס repayment, ומחיר מ'האט גע barter ט די פייגל אדער בהמה מיט א אנשטאטס א הונט, וטומטום ואנדרוגינוס כולן די אלע וואס מ'האט מקדיש געווען און געמאכט מליקה, מטמאין את הבגדים מבית הבליעה, זיי האבן א דין ממש אזוי ווי נבילות, סאו א בהמה אדער א פייגל וואס זענען געשטארבן אן קיין שחיטה איז די דין אזוי ווי נבילה, נאר חוץ דעם וואס נבילה איז אסור לאכילה איז עס אויך מטמא ממש ווי א אב הטומאה, ווייל דער דין גייט אן ביי יעדע בהמה, סיי טאמער ס'איז א ריינע בהמה סיי טאמער ס'איז א טמא'נע בהמה, און ביי א כשר'ע פייגל. נאר ביי א נבילה פון א כשר'ע פייגל איז אנדערש די דין פון א נבילה פון א בהמה, וואס איז נישט מטמא במגע ובמשא אזוי ווי אנדערע נבילות, נאר ס'איז מטמא נאר בבית הבליעה ווען מ'שלינגט עס אראפ. א בהמה ווערט נישט טמא ווערט מען נישט טמא בבית הבליעה. א נבילה פון א עוף טהור בשעת ס'קומט אריין אין די בית הבליעה איז דא נאך א חומרא, נישט נאר די גוף פון די מענטש ווערט טמא, נאר ס'איז אויך מטמא די בגדים פון די מענטש, א חידוש וואס איז נישטא ביי א בהמה. נאר שמע מינה היות די ברייתא האט אין קלארע צווישן אלע פסולים נרבע איז איינער פון זיי, זעה איך אז אזא סארט פייגל איז פסול פאר א קרבן. געשטאנען אין די משנה ר' חנינא סגן הכהנים האט געזאגט אז זיין טאטע האט זיך געפירט ער פלעגט אראפשטופן די בעלי מומין דוחה היה אבא ער האט אראפגעשטופט די בעלי מומין פון די מזבח. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, די תנא קמא פון די משנה זאגט אויך אז בעלי מומין דארף מען אראפגיין פון די מזבח, וואס האסטו מיך דא מחדש געווען? איז איבעית אימא מעשה קא משמע לן, א physical מעשה, געווען אזא מעשה, א מעשה רב, ס'איז געווען אזא מעשה הלכה למעשה, מ'האט געזען אזוי די טאטע פירט זיך, מ'האט אזוי געטון physically אין בית מקדש, און ממילא it's approved די הלכה. איבעית אימא מאי דוחק האט געוואלט ארויסברענגען א צווייטע point, די טאטע האט עס נישט געגעבן א שטויס אזוי בדרך בזיון, נאר כלאחר יד, אזוי איידלהייט, he like pushed it down, he helped it down the way, he bobbled it down, וואס? באבעוועט דרך. כ'הער נישט וואס דו זאגסט, bad connection, נישט בפרהסיא בדרך בזיון, איך קען נישט הערן וואס דו זאגסט, ס'איז static, אסאך static דא, כלאחר יד בדרך כבוד, דאס האט ער געוואלט ארויסברענגען, און אז מ'זאל עס טון בדרך כבוד אויף א איידעלע אופן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, כשם שאם עלו לא ירדו, כך אם ירדו לא יעלו, אזוי ווי אויב ס'איז ארויף קען עס נישט אראפגיין, די זעלבע זאך אויב די זאך איז אנגעקומען at the bottom זאל מען עס נישט ארויפנעמען. אמר עולא, לא שנו דער דין איז נאר געזאגט געווארן אלא שלא משלו בהן האור, אויב די פייער האט נאכנישט אנגעכאפט. איך זעה נישט ווי די האלטס וואס? שלא משלו בהן האור, דווקא אויב די פייער האט נישט אנגעכאפט די שטיקלעך פלייש, אבל משלו בהן האור, אויב איינמאל די פייער האט אריין געברענט, it was noticeable אין די פייער אפילו אביסל, יעלו קען מען עס יא צוריק ארויפלעמען, again די יסוד איז ס'הייסט לחמו של המזבח, ממילא דארף מען עס צוריק לייגן. now רב מרי מתני ארישא, רב מרי נעמט די ווערטער פון עולא, ער זאגט עס איז א הגדרה פאר די רישא פון די משנה אזוי ווי מען האט יעצט פארשטאנען, אין other words עולא האט געזאגט די ערשטע פסק פון די משנה אז אימורים פון קדשים און פסולים זענען ארויף אויף די מזבח, נאכדעם זענען זיי אראפגעגאנגען קען איך עס נישט צוריק לייגן צו די ראש המזבח, דאס רעדט זיך שמשלו בהן האור, דאס איז נאר, אבער טאמער עס איז געווען משלו בהן האור גיי איך עס יא צוריק לייגן, די פאקט איך האב געזאגט אויב עס איז אראפגעגאנגען לייג עס נישט צוריק דאס איז נאר טאמער עס איז נאך געווען רוי, טאמער עס האט שוין אנגעהויבן ברענען לייג עס צוריק. און רב חנינא מסורא מתני אסיפא לערנט לגבי די סיפא וואס דארט שטייט העצמות די ביינער והגידין די veins והקרניים די הערנער והטלפיים די hooves בזמן שמחוברין יעלו אויב עס איז נאך געווען connected צו די בהמה צו די קרבן נעם עס זאל מען עס ארויף נעמען צו די מזבח אבער פירשו טאמער עס איז שוין געווארן separated לא יעלו אויף דעם קומט די ברייתא און לייגט צו אפילו אם עלו ירדו זאלסט עס אראפ נעמען אמר עולא אויף דעם זאגט עולא לא שנו אז אין די ברייתא שטייט אם עלו ירדו אלא שלא משלו בהן האור, אויב די פייער האט נאכנישט אנגעהויבן ברענען אין די גידים די קרניים אדער די טלפיים, אבל משלו בהן האור, אבער טאמער האט שוין אנגעכאפט די פלאם, אפילו עס איז אראפ פון די מזבח יעלו זאל מען עס צוריק לייגן און זיכער אז מען טאר עס נישט אראפ נעמען לכתחילה און אפילו עס איז שוין אראפגעגאנגען זאל מען עס צוריק לייגן. דאס מאן דמתני אסיפא דער וואס לערנט עולא'ס ווערטער לגבי די סיפא רב חנינא מסורא איז כל שכן ארישא זיכער לגבי די פסק פון די רישא ווייל אויב ס'האט די כח פון די מזבח אפילו זאכן וואס זענען קיינמאל נישט באלאנגט אויף די מזבח אויב ס'איז אראפגעגאנגען דארף מען עס צוריק לייגן און זיכער זאכן וואס באלאנגען אויף דעם מזבח איז נאר ס'איז פסול געווארן. ומאן דמתני ארישא עולא דער וואס לערנט די ווערטער פון עולא נאר לגבי די רישא רב מרי האלט ס'איז דווקא דארטן אבל אסיפא לגבי די סיפא די דין פון סיפא אז טאמער איז די פייער האט אריין געבאקן די עצמות די קרניים און משירדו זאל מען עס נישט צוריק נעמען לאו בני הקטרה נינהו ממילא אויב איז עס אראפגעגאנגען it's too late לייג עס נישט צוריק. so זעהן מיר דא א יסוד אפילו א זאך וואס די מזבח אליינס גייט עס נישט מקדש זיין שירדו לא יעלו, טאמער ס'איז געווען אויבן, ס'איז אראפגעגאנגען גייט מען עס נישט צוריק נעמען, מיט דעם אלעם אם משלו בהן האור, טאמער ס'האט זיך אנגעכאפט די פייער, איז עס סאך שטערקער און אפילו ירדו, מחזירין אותו גייט מען עס יא צוריק נעמען. ווייל נעכטן האט מען געשמועסט פון די צלח לגבי די גרויסע מעלה פון דאווענען אין בית מדרש, אזוי ווי די מזבח אפילו האט א מחשבת פסול בשעת'ן דאווענען, אם עלו לא ירדו, ביסט אריין אין א הייליגע פלאץ, it's good. האט רבי דוד שמואל געפרעגט, די גמרא זאגט אין ברכות דף ח עמוד א', אז רב און רב אסי, even though ס'געווען 13 בתי מדרשים, י ג בני כנישתא בטבריה, האבן זיי נאר געדאווענט בין עמודא דהוה גירסא דארט ווי זיי האבן געלערנט. זעהט מען די גרויסע חשיבות פון דאווענען אין א פלאץ פון לימוד אפילו נישט אין בית מדרש. אפילו טאמער לערנט מען דארטן, דארט איז די פלאץ צו דאווענען. וויאזוי שטימט דאס מיט די סלח אז לכאורה ער פארפאסט די מעלה פונעם מזבח? נאר לויט וויאזוי אונז לערנען יעצט ווערט אלץ מסודר. היות די תורה ווערט אנגערופן אור, נר מצוה ותורה אור, אויב אזוי ווען מען לערנט איז עס נאך שטערקער, ס'איז ממש אזוי ווי משלו בהן האור, אפילו אם ירדו יעלו, אויב אזוי קען מען פארשטיין וואס שטייט די וואך אין די פרשה, איינער פון די פשטים פון די בן זקונים איז די תרגום, בר חכמי, יא געלערנט די כל מה שלמד בשם ועבר האט ער איבערגעגעבן פאר יוסף, לכאורה איז שווער, ער האט נישט געלערנט, ער האט נישט געלערנט אבות ובנים מיט אלע אנדערע קינדער, פונקט מיט יוסף האט ער געלערנט, וואס איז געווען די specialty פון יוסף? ווייל נאך דעם זאגט רבי דוד שמואל, יעקב האט מרגיש געווען, אלע אנדערע קינדער גייען זיין בציון בביתו, זיי גייען זיך דרייען ביי אים אין שטוב אין בית יעקב, זיכער וועלן זיי האבן די קדושת בית מדרש וואס וועט זיי באגלייטן. מה שאין כן יוסף גייט זיין אין גלות מצרים אין ערוות הארץ, וואס גייט זיין די קשר פאר יוסף מיט די קדושה, אפילו ער זאל זיין אין ערוות הארץ, זאל נאך זיין אזוי ווי אין בית המקדש. האט יעקב אים געגעבן די כח התורה. א איד וואס האט די כח התורה, נישט קיין חילוק וואו ער איז, אפילו בערוות הארץ, מאכט עס פאר אים א מקום קדוש און puts אים on an island of קדושה, אזוי ווייט צו זיין משלו בהן האור, אפילו אם ירד, ער וועט האבן א מכשול, ער וועט האבן א נסיון, יעלה, ער וועט נאך אלץ קענען עליה, ער וועט נאך אלץ קענען ארויסקומען אויף דערפון, זאל די אייבערשטער העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אונז אלע, פאר די גאנצע משפחה. Thank you.